Charging bol in nang TV khu ve ta. Hai, u bo hi vo boi live ka bol e. Ha e hui vo ka nau. Na bol doh na lang. Hello. Koiman vet nai lang. Kei ka he, koi nei ham. Hoi. Ken kan vet nam ka pi phone. Emi ko mi. Mongkot, mongkot, ka pu Thangneo. Ka pu Thangneo di chu. Hi, Seiboi, hi. Pu Thangcha. Hello. Adei Deilu Khongsai. Minlun Haokip janpha, heni janpha. Seiboi, hi, thank you. Bana Min Chongloi YouTube channel. U Thangcha, Chavang Kut chibai kahin bol e advance a. Henge Chavang Kut, Chavang Kut chibai eibol masapen nahi e, Min Chongloi, kipa um e. Ngamkholin, Linthang Khongsai, hi, hello. Janpha English a kisei le good night. Henge janpha. Bana, Ampa Touthang, James Touthang, Thangcha dam jing u hinam, Zion khopi te la hin sa o, Zion khopi, Zion khopi te la. Zion khopi te la. Nili la si ho khel la mana. Sana he diu hai langa khu. Hin vetsah nge. Abam tura James Touthang. U Thangcha na dam jing u hinam Zion khopi te la sa. Danga khun guitar jong um hi ana. Guitar jong um hi ana sa. As, hello, tu pat ta hin, live ka bol pat ta hin ka pu te khat in phone. Chang khat chu ana koi tri phat u te na. Min Ho, good evening. Thangpu Haokip na. Good evening. Ili Kuki, kate. Min Ho hoi mu tang kan vetsah dam theng. Min Ho kan vetsah de ham. Na ja ai le hi nge na tia le kan vetsah de Min Ho ho kan vetsah de. Johnny Gaming, U Kimi chu nao vop dan ham U Thangcha ei ha. Ipi ti het no ta mo, ipi ti dola na gin mo ta mo. U Thangcha Zion khopi toh ngaicheng lenna hi akisem dan hi akimatna um dan in kagel e. Neokhat eihin hilchen u hinge. Chunglam ngaina la ahi gel in na. Hinge adoi thakhat ti ding ham. Ngaicheng lenna na. Leiset a hi, leiset a hi ngaicheng kim lou hi. Ili Kuki in vetsah u. Hinge, hinge, hinge. Minau, mama neo na. Henten menten. Henten menten. Henten menten ve vo Min Ho hoi ve vo Min Ho. Cha, Thiangnu in an vet nom hi. Thiangnu in an vet nom ho. Hung kimusah ta. Eli Kuki ta kijih na. Chu, chu kho hi ve ka party ho. Toh khompi ho hi ve. Phatbeh taona. Ijakai a, nilhah seh maicham a toh khompi ho. Chu kho vet nom hi Thiang. Masa in da ber ka ve ve. Trom, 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 Eli Kuki in vetsah u na, abana. Kilong family. U Thangcha, U Kimi chu bedsheet chu jat jat na ju ham alum pen chu. Bedsheet jani a hon chu sei ham, jani a hon hi ahile, 1800 a ju hi na. 1800 na ju e. Abana Malsom Haokip, U Thangcha, Na damdam hinam o, khatvei beh Pu Janglal visit gabol kit o, na, hamtro gabol kit o, munom a um e. Henge, kei jong kagel lai ta hi e, kan vetsah ding hi, Malsom Haokip, kipa um e. Kei jong tulai ta hi kagel lai ta hi na. Mamang Guite, nom nasa hon e, nangni mama. Henge, nom e. Hinkho hi chomcha khat ahi bouve, hampa banga gop pei ding ahi. Hiche sunga hi nomtah a hinkho man ding chu. Nopna thei dinga chu Jesu in le nom jing ahi. Johnny Gaming. Atoi dan, achi dan chu kilou kasa a le. Ili Kuki kan ngai thei uve min ho jong. O, theu bet bet na. Ama hi, ama hi, o theu bet bet hi tulai hi min ho. Mamang Guite, Johnny Gaming. Henge, Kimi jong hi, henge ti ne ti e, nao vo me. Nang hi. Kan ngai thei uve, min ho jong, o theu bet bet henge. Comment hin sim ka ting a jo le vetsah thei thei na mu nom nom ho hin sei vo, hin vetsah nange. Min Chongloi YouTube channel. Ting Silsel te la nu ka mu nom e, U Thangcha love from Assam Manja. Khai ning kho. Nang nan mu nom chum tro hila chum tro bo. Hung kivet so. Ting Silsel la ka um ding tina. Ting Silsel i nu mu ti. Nam le lu ni num po tina. Ma hin na mu nom nom se kan vetsah le. Na bana, Ting Silsel te nu ka mu nom e, U Thangcha love from Assam Manja. Assam Manja ho lungset na me. Ginpuli Lhungdim. U Thangcha ipi me ne u ham? Kimi ipi me tai? Vohsa. Israel langa sopi hon ja le ma diu ya jong le. I ba kilo le. E ni ngai da mun lang vohsa ka ni e. Vohsa in kam to. Bana T Haokip Lalboi. Hoija na um pet ham o, U Thangcha. Hom, omo Thangcha. Kei tua hi ina ka um hi, ina. Lajangphai na. Lamka Lajangphai a. Ka umna jong hi house tour ti tulai hi achi ken kan bol hin. Chang chu kan vetsah nai lou hi. YouTube ma bang ka hetna pot, mi kai khat nai lou na. Ipi me na ni am hoiya na um chu ka dong ta. Kilong family. Na YouTube monetize na kibol tam? Henge ka bol e. Ka bol e. Mamang Guite, ipi pi na na hung nui tam kei jong ka nui jai. I nui le kihoi pin chu mihem hi. Seiboi, U Thang YouTube a hi monthly a income na mu jom? Monthly a vang chu hai. Ti chu, vada ta ka boipi lou ji jong hin ten na. Kei sum muna ding tantan a bol jong ka hi poi, ka bol a pat na chu kei a ding a hi phat khat le. I nung vet na le, lunghal um ji a le ka bol hin. A kham kham chun sum ka mu na hi vangin la monthly a muna vang chu hi poi. Chu chi jo han nang phatah in kiboipi le vang chun kimu tho nante hita ba na Seiboi. Sopi, T Haokip Lalboi. Na golhan laiya Kuki chate jouse, naho ling sangin tu na hinkho chu mi jousen na thangse jonte. Hichu hai jong kidei jo hi. Sopi T Haokip Lalboi. Ngamgin Kipgen, Ngamgin Kipgen, nilhah pha, nilhah pha. Lalam, Vahneilam, nangho inko cha chu nom nasah uve, hinge anom e. Carpet pon chu ijat man ham? Umang Baite. Hiche tua ka kiphau jong hi ve o, Umang na. Umang Baite, hiche jong hi carpet ka kiphau vin, achunga hi le touna khat ho ka koi thu hin. Carpet hi anom e. Ya na ti te boi, carpet an dong ve seipeh. 3000 a ka jo ji ya na tua ina. 2500 ka kijo ta cha. 2500, ita dap lai a aman khi jo am? Masanga chu mi na khat hin tiam man mo ta na na. Oh, tua hi 2500 phatai ti e carpet, masanga 3000 a jo phalbi hung hi phat na kim ta hi. Mangjo, Heu Thangcha, na la sa a ho ka ngai ji te le ka lhagao among e hinge. Vahchoi la hi i ngai a le lhagao mong ahi. Amen. Adih e. Benjamin Thuvuri, hello brother, how are you? I am from Nagaland. Oh, I am from Nagaland ati. Benjamin, ka damdam nai, ka phapha nai. Min Chongloi YouTube channel love song na sah lai a chu Assam a na hung kha hilou ha, U Thang. Assam a ka hung a, Assam lang ka hung in tun e. Love song ka sa Assam hi ka sei khel le ni vei ka hung a, khat vei chu Chavang Kut. Min Chongloi, na sei dan chu Chavang Kut pa chu ham a ipi ham in donbut no. Chavang Kut na jong ka hung a, khat chu Pute ho, Haokip le Kipgen, Kipgen le Haokip thu a na. Sa tha na va chu tucha khat hi na ka hung. Ni a hin nangin ni mun na choi lai pi na min sei u. Ti Ngamboi Haokip. Phailei na lho ham U Thang. Phailei ka lho poi, keiho khua Lajang phai a, pate lungset um tah pate khat ka nei in ama toh chun, amaho lou lhona chu Kimi toh hin ka che hon a, kei jong ma ka bol de he, nilhah langa thei tu ni khat ka donsah chu hin Kimi in nilhum a vang chu abunpi na chu. Kipa um e, pasal melhoi tah dam sel sel hen lang hin nei hon u. Henge, henge. Pasal nei dinga hi kigong he, taonan in man ka un. Chapang Thangminhoi vang chang se a um he nom he. Malsom Haokip, U Thangcha, vohcha hi athenga na gel em or atheng poi na ti am in seipeh u. Ei, kate vohsa na, vohsa thenga thil, Pathen in asuhtheng sa. Ai, ipi ham mi houdan kibang lou. Ai chu ineh da chana chu thil pha ahin na. Kineh da thei hen nang le thil dam theina jong hin, Bible lam chu ivet nai le. Hiche vohsa ho chu, sabu lah chu sei hin ineh da chana dam theina jong ahi. Ipi dam theina tat tu jong ahi, ineh jong hi. Kei diabetes dih dih. Ever best singer U Thangcha. Ei, kate koi toh kitet thei jong kihilou. Ajong le ka kipah e. Kilong family U Thangcha, U Kimi chu hoi kasa hi. Khatvei hung nui hen lang hile pha ding a. Anui e, anui e ve ne. Ei, kate, ka zoom jong chu. Anui nai, anui nai, khatvei hung nui ne ti ve na ma mu, anui tahbeh nai. Aban le, kipa um e, Kilong family. Iji min a hoi an ti kala kipana ding chu hoi a kila ri ta na. Kipa i hoi Christa dinga i hoi teng u le Christa kipa ding ahi. Amen. Mister Khongsai bro, amasa frontline lam Molsang post a sa nei hung thah peh lai ka geldoh in ka lung ahel e, new subscribe. As, atah ba he, chuchung ka hung thilbol chu kei jong, iti jong ka kipa he tam nangho, an kam khat kam ni cha hi jong le, lung na chima na neh uva, kei nei geldoh u ka kipah e, Pathen in jong aban hi, in bol jou sah le pha ding hi ana, Thangginjang, one, two, three, four, hi, hello. Kimneichong Haokip, la thah bu hin cover jiji o, ka ha ngai ji e, tulai Christmas la hin sa ji o Thangcha. Christmas la hin sa ji o na tiu hi, Christmas la khat chu ka bol in chulai hin, Kimneichong Haokip, sopinu hi donbut sot ta ding leng. Tulai ka kigunna khat hi Christmas la, la thah bu a hin, ka sah la kei jong ka lungtong khan na, la lunglhai kum kipa phat chu, tu hi ni lhung kit tai, ti hi. Hiche hi, phatea, keyboard mei mei a hilouva record bol a phatea tah a khum ding ti hi ka lunga ka gel lai tah hin. Koi tabang a kiphal ka hol e. Kei jong ka lunga ka gel ka tonso theina dinga in thanopsah theina mu jong le lim ahi e. Mun dang a vang ka sei ji pon ka channel a hi tabang offer kan bol ji. Offer ti da pha. Pathen naitoh khom theina diuva kan sei hi e. Ngamgin Kipgen. Na damdam hinam o, keima Boljol pa kahi, Boljol pa kahi. O, henge Gin ka damdam nai, Pathen lungset in. Mamang Guite. Thang nei hetdoh lou khat hi ka nuisat chu Kimi nao vop a an doh chu ka nuisat e, hichu ka ti na. Tulai hi mi a chi dan a vet jong mi nao vop mi hi chu ipi kisel sel dam. A Kimi jong hi tulai hi nao vop ma ka re. Aya chu nao nei phat le jo khat le kigan thei khan te ta jan ya chu ki eng bol ta a lou a mi lou a chu bung ni lhum ke to ang hi lou na to na ring a hol hi me. Nao nei phat le kibui in te ta. Ai ti lai ta hi. Nuijat um na chu. Mamang Guite. Thang nei het lou kha, ka dong ba ta na. Ung Thin Niam lhung ding na chanu la sa chu ngai ka sa hi nge. Kei jong ngai ka sa ai. Adih dia kin ka ngaisah khat chu Thing Silsial jong hi a ban le. Thu na sei masang in a vel vel in gel in na. Chang ngai chu. Ngamminlal Baite, U Thangcha, Kimi pa khu nanu toh sopi tahtah ham ahipoi. Kanu hile Pu Gao Phatadi Leng Haokip la a, Telsing la a, Phaisat te ahin. Tua, kajinu na, Kimi hile, Pu Gao Phakit Leng Doungel ho na ahi e. Sopi tahtah ahipoi ti chu kan sei hi, ban le Ever. Your legend, kipa um e. Seiboi, U Thangcha, tua Lajangphai Evangelist na natoh hi nalunglhai nam, chesanga, kiha man jo ding nagel em? Lajangphai Church Evangelist kapan hi natoh hi nalunglhai nam? Amaho a lunglhai, lunglhai lou chu kahepoi na, kei vang chu kalunglhai e Pathen jal in ajeh chu lamkai hon jong toh ding um ahilou le kachena ding um jongle eisol jet jet uvin na. Hiche hi nabol ding atiuvin, ken jong lamkai ho koma hiti ding kati jongle amahon eingaipi uvin tupat dinmun hi, church committee ti ding ham, lubuh ho toh jong akikihou mat jingin nom kasa e amahon jong na. Achule nom kasah dehsetna hi Pathen in thu lama chun tamtah tilkhou jou hih jongleng ajeh chu kei sanga mi thupi jojo jong um ahin. Lajangphai hi nahetsah bang uva, Oja Pu Nehlal na, Sir Nehlal ho jong um ahin. Amahon jong lhagao a nasatah a ana cholipna mun ahin. Keiin thu le la, thu lamin iti chun cholip jou hih jongleng Pathen jal in pate kema jong lapi khat kapen chule nute kema jong lapi khat kapen, nute hon jong ikipapi un, pate hon jong ikipapi uvin na. Hiti ho lama hin kei jong kapanna thei hihen ning a kah hi kavet kei ahin. Nom kasa e, amaho jong nom asa uve. Nai chu nomsa lou chu ipi ham tulai chu, film chu beh jong um te hi a kahepoi na. Ahin atamjo tuchan a kahetna vang hi ikipapi uve tia hi kahet ahin. Lajangphai Evangelist kahi hi kakipah in. Amahon jong eikipapi nauvin te ti hi kalunggel ahi e. Min Chongloi YouTube channel, Chavang Kut a kati na. Oh, hinge. Min, Chavang Kut na na. Hiche mi min hi chomkhat in donbut ta ding e. Min nei het di chu. Litan a pat na hi Lamka kache. Hilai kah hung kilometer sau tho. Litan Mongkot ka um lai chu. Chua pat na, Assam Manja kahung a, Chavang Kut kahung man chu. Jana kahung lhun, jana lam kan jot, kan jot uva. Khovah lhah lhah a Chavang Kut na kajao uva. Miss Kut kilhen kichai nailou uva hi, kakileu. Ti chu, Manja a chu jan khat cha jong gih lou uva, imu man lou beh a chu, kut kaman uva, imu man lou, kichol man lou uva, kakile pai u na. Hiche chung chu kate, kile a Assam a chu Chavang Kut manga kahung u chu, kahung tounau gari chu Safari Storm hi a. Kahung lang uva chu kate nem deh hi a na. Kahung kile lang uva chu kato ta ai te, song chunga kito bang jeng. Kasumil thei lou ahi, 2010 Chavang Kut, Manja kahung chu. Nasatah a record ahi. Kile a Chavang Kut hung kimang ti bang chu koima pou jo di lou ahi. Mo thu ahi. Amin Lalbaite, U Thangcha iti le nao nanei diu ham? Khovi lang pe hinte, Khovi kahe he chu tang chu, ti lang Kimi jong mi toh a kihou kit. Achi jong, Henei Kipgen Kuki, Pu Thangcha najinu toh kum ijat na nakikhet lhon a? Keini hi kum 6 ti hon kakikhet lhon e, kum 6. Ti Ngamboi Haokip. Samu Khongsai, Khongsai. Heu Thangcha na video khat, Chennai, ka ice cream thu nasei. Wa nahan nui kei nau video chu kahol le kamu tapoi. Chu video a chu kana han da. Kei jong kalhi pot liuva kanui hi hot ice cream. Mas. Seiboi, Pathen a hinkho nakipeh lhah nunga seisetna nato kha. He, kate, kate. Seisetna ho chu kaloipa hin chan breakfast tabang he ti tabanga. Seiset japi nu chu ipi kitoh mo dam na. He, bra. Nang Bible sim louvin Pathen thu nasei ham tia mi. Nasatah tah isei ngam chu. Comment hung bol to ai ba chu ni ko tho ha. Seisetna katoh e, Seiboi haban le. Johnny Gaming. Aneo nu chu a fit var e ha. Cindy Sailor, hepu. Lasa thim hina dia ipi bol ngai di ham. Cindy Lal, Seilai na, Seilai. Lasa thim hina dinga hi, ki-eng bol a, lasa thim jong kihilou, intin tin bol u ti jong chu kisei theilou. Ahia la, kithem chu kana hi dan chu. Ti dan chu, mau hatna kihi toh na. Kathem e tina vang kahipoi na. Lasa ni hetdohna chan u hi. Kei hi kaneo a pat na lasa hung lunglut, lasa bol jing mi kahi na. Lasa lunglutna ding, lasa thim hina dinga chu, ajil jong um a khol ana, ei chun kijil ahilou jeh a chu ong ahinla. Lasa mun mi kahina pa chu ajil kana hi tang sei thei. Hiche vang hi thim tah le jil a hung kihe lou jeh hin, Cindy kahethei hi ana, lasa thim hina dia hi. Ei, mite, ipi na thim mo na, kithim chu le jong thim tah le chun. Mangdoungel Thangcha na jinu chu hoi che che jing e. Ama hi na, Mang. Are, nao vop le hung u ro ji hita. Chu tante, kakipah e, Matthew Doungel. Hepu nanaopa toh Xmas la nasah pen khu ngai kasa dan. Nathim hon dan, nanaopa jong thim, nang jong nathim, kangai nom e. Kei jong kalung na chim. Hiche Christmas la khu, kapa in kala sah lah lah dinga. O Bethlehem ti khu angai nom. Chule athu khu gil chu na, ti chu. Pathen in chenkhompi din eihung vil tauve, Pathen in chenkhompi dingin eihung vil tauve ti chu na. Ala thuchang khu ngai le chu na. Kei jong hoi kasa e. Kei hi thim kahilou pi chu, diabetes hi lunggel jong kichem ji lou pi hi, hijongle Pathen in the nangho ngai dinga, kei hinkhoa pat na Pathen in la nanpeh jiu ahin. Kei vang chu ipi la sem thim jong kahi e. Katoh tabang hi natoh le nang thim na tau chun. Pathen in eihil ji bou e ti chu kasei doh nom e, chule kakipah e, Matthew. Christmas la ho kapan jong angai angai nom e. Aban le, ken jong kangai nom tah a, athuchang chu ipi ham tile. Ganthi kam bang kidah um tah le, mi noinung pen jong kahi na. Inam sunga dinga hi ganthi kam tabang chule kidah um, mi noinung pen kahi tia, kakisei dohna la hi, hijongle. Hachang pa kipana kanei e. Amen. Ijeh inem itile, kelngoi ching ho jong akipah e. Imacha hilou, eiho jong ikipah u ahi, ajeh chu Jesu inei jal a. Amen. Go and Neo, hepu Thangcha, na gari thah kichoh chu kahin kipapi e. Kakipa dan, gari thah kachoh chunga hi na. Min kiha papi mong e. Kei chun, ipi ham, jo khat le eiho lang hi, kidemna kiseisetna jong um ji tho kati hi a. Ahivanga na gari thah kalah hi, mi veisi, gari neo a katou jong ni napuhna tho diu hi a, kum khat val kum ni lampi gari neo a kana tou a, tua hi Pathen in car le pi chu, kagel le, gari neo a kana tou chu, mi tampi ni napuhnat pi chu, kanao in jong apuhnat dan chu ilo theilou vanga, kajinu jong ipuhnat pi ajeh chu, kamit langkhat bou operation akihi. Kamu na, hiche jeh a hi mit hi khet ngai chu kati. Kakipah e, gari thah na. Ahi e. Gari thah na. Zero ago for. He Thangcha kum ijat nahi tam hin seo. Kei hi kum 37 val bep kahi bou chu chapang cha. Kum 37 na. Kum ho jong hi theng sese lai kisei u hi chu. Ti, kum jong hi ma pui, mi jong. Kum chapang cha khat ni lai vanga i hinna hi, i mit beh lai kibeh lou le khu kimu talou hi a. Mit beh jong hi ajo khat le na, masanga chu kihoisah na mi na beh ham kati le hi nai sai lou hi jong. Ta hi mit beh jao lou le phone kive thei lou le kha kive thei lou. U Thangcha, love song na nasah lai a, Pallel langa iga kisuhto uvin tin, na la khat kana sah chu nahet nalai di bahai, kan sah khel kit hi nalai, nei pho kit lou e. Ipi, kei pi min, nalungtup alen ni jong khu tisi khat in nan sah a. Nanopsahna in jon in ata, asa, mi ho chun asa si e ati uva. Iti sa jong le, sa ngai jong le, sa si jong le min, Asa ahile min eingaisang ti nei chu mi chu pu kama pu kati. Kong khat chu min ala adei a banga asah lou jongle case bol jong um mi. Hei chu kiphat sei nei louvin kei vang chu chu kabol poi. Eihon ibol pouve tina ahi. Mamang Khongsai Mang. La kisai te la hin sa. Tu pat na la sa ding vang chu sopi nei ngaidam u, comment hon sim ta ding a. Thangboi Touthang, U Thangcha na loinu Kimi chu chahsat a aum lai sangin ahoi joi. Nang video ho kavet le kalung among chu mi hung macha jing u. Kipa um e Thangboi. Ahi chu kisei vanga mi alungdei tah khat koma um phat na chu chahsat lai a chu mi kei ngai jeh a jong chu pia, go mai thei. Tua mi kei koma um ta hi he. Ma nom asah phat na na, kipa phat na. Mi chu kipa le, hai che che che. U Kimi afel val in ama tobang hi mo um pon ti amel jong ahoi che che jing e. Nge, nge. Kipa um e Johnny. Boikim Kipgen, hi, hello. Kampu Vaiphei lai an bol e, kipa um e. Minhao chu a school kaina nom asah na mo. Hente mente. Hente mente. Kana school nom nam boi. School nom nai ti e. Johnny. Scholar Chronicle. Ka e su e pu. Tha, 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 tha. E su thei lou mi tamtah um chu. Kei ka kihetpi cheng cheng jong, a e su thei lou na, a e kilahpi ti nge theng tah sei ding ana. A e su jong heta lou. A kong a pat a noi lang thi a, a e kilahpi jong um chu. E su e ti chu ma di lou. Pha hi chu. E ka that ta khat lou. GMFDI ti chu ipi tina ham. Kate chu thu ipi a kisei ram kate het sau chu me na. Ma chi ho jong houbung sunga lungnop lou jeh a chi thu chu ipi. Adih lou het nau chu kisei hi ve ta chi lang vang chu. Min Chonglung YouTube channel, Assam langa khatvei hung kit o, U Thangcha. Kei hi min i kouna hoa jong khu phari na mo ti ho kahi chu. Ahi chu tua sei dinga hi dialect khat chu min en hung kine o ti mana khat kimu cham lou ding ahi. Ajeh chu, en ne pat a tu jeh a, i tu jeh a min i kou jong hi mai thei. I kihon tha lou hi a chu mo ni ni lou ding ahi. Min atahbeh a i hon tha teng le bana hung mana hung kou. Kine te na i hon tha lou a kine chu a kihon tha ho chang lou ding mi lou hang ding ahi. Nangho gam langa jong chu Pathen thusei ding tamtah um ding ahin. Assam langa chu i ngaichat uva ahile houbung mi hon in kou ding ahin, tua nin kou hi ahile ka kipah in ahinla, eini kikouna chu hung kikalsong thei lou ahi. U Thangcha na big fans kahi, damsot in ka kipah e Kim, nang jong damsot o, damsot hite. Minthang Doungel, Pu khatvei ka hung ding ahi nati a na hung tahih beh in Pu khatvei beh hung o V Tuisomjang a. Tuisomjang, V Tuisomjang nati hi lai, i khat lang khu lam a, Vaison kom khu lam a. Tuisomjang ho jong chu, nivei ha i kiman u chu. Nivei ha i kiman uva, ipi ham min, avel a jong min, ipi ham, camp follow up ti ho jong aman ji chu me. Nangho jong hin gong uvin lang hung kihung ta te lai ka kium ta li ta lang a ka um a ban vei ni lang ni kou uva. Lai ka kium ta. Pha hin gong uvin lang hung kihung ta ta. Pha le si le nangho khu to ka chanu ka hung a ka chanu loi ho jong um ji me Tuisomjang. Chingthem hi chu na Tuisomjang i cha chu na na loi ho um chu na. Khatvei lang a i che a na loinu ho to na. Lai sat na va na. Camp a i che uva, na loi khat um a langa. Na pa neo te che uva chu. Ya chu na. Bana, bana hi. Thinglhang lanu kiti khat. U Thangcha seisetna man hilouvin. Na golhen laiya pat hibang hoimo na na kisa e. Na na kisa e. Tua na jinu hi ahoi behseh in. Ipi doi a ei nan, na na lhing mo. Pha le si le, ipi a, love guru khat kihi chu la. Mi amaho chu. Ajong mi, kilak lai ta hi a, sa dan dan na sa. School he pu ka e su e. Ka thano, ka thano iti ra na. Tu chana. Tu chana, na tharo na lo. Thano ta, thano ta. Ana tharo thei lo ham, ipi ti ham. Agamlhat be lou le kahung dam, kei e la jiam ke. Neopa channel, ka naote ni mama ahi ji e, kan vet nom lhon vale. Kipa um e, Heo, Heo kati vangin la na channel min chu Neopa kiti kit in. Sesen Haokip, Hepa Thangcha, tou tho le chin kati dan. Kore, ka tou ra mo. Ei, kile sa kai ta mo, ei jong le kei hi ka kijam mun in ten le hi chu. Ka chate ho jong ve tang u. Ai ta hi kijam su ke hi u hi. Ai ta ho. Khunu. Ka nao khunu hi. Na la nge TV ka ya thei poi ta lo hang thim dan. Mama kha. Hente mente. Nang ban lo mi ban ka lo mi. Ka kap silam poi. Min nang di di chak ki nen ti hei, vanu. Comment a, ahi a ka jo ka sei poi. Comment a na. Min, nang chu, aneo nu chak ki nen tiu chum hei dang. Ahi a ka na. He hen, hi U Thangcha, hello. Ngamsat la khat hin sau. Ajo le veu te guitar jong um in na. Ningsi Haokip, U Thangcha, hibang a o ngai nei a. Mu, khula, hung si. Thangboi Telsing, na hinkho hon masang asangin akikhel lheh tan, kahin kipapi hon e. Pathen phatthei nahin boh dong jing hon. Kipa um e. Aban le Ningsi Haokip, ahipoi, hung in lang, hung phachen un a, hoilang thu asei u tam. Kei jong gao a ka gal gel jong le hithei lou, ka hetna ka che lou, khui pi jong chu. Hoi chu tam. Thangboi Touthang, U Thangcha, Litan langa na chen lou tam, ipi dinga na um lou tam? Tua chu hoiya na um u ham? Thangboi, Litan hi 2000. Oh, 2000 he gang ham? Heni, oh. 2022 a kan dalha ite, 2022 January date 3 a chate ho school kai ding deina Lamka ka hung le, boi ni lap kit le, na het banga in la ki nei lou, in nei lou kai boi Litan a chu ka palin in ka nga. Eiva chu um ka hin, keiho ka nu le ka pa ki in chonna ka joh doh le in jong ka nei hi ekin. Hoilang le china hi hah ta ho, hoilang a ki um i pat na. Henkholun Boipu, nang teni mama nop nasa hon e. Hina chu, Mangmin Haokip, gospel la nasa jong le, ka ngaisang, love song jong ka ngaisang hina chu. Kipa um e, Mangmin Haokip. Nei ngaisang chu kipa e, Min Chongloi YouTube channel. Keyboard la thah bu ho nahin sah ji teng ka thanom ji dan. Hichana la thah bu ho hi mi masa hon kan theina tamtah puma eina semdoh pi u la ho pi hi ong i sah le thanom um hi adi e min. Aban he hen nilhah pha na damdam u hinam henge. Ka dam uve, Pathen lungsetna jal in ka dam selsel uve. Thangboi Singsit, dongma ho lah a jinu khu ijat chan na ham U Thangcha het nom e. Kare, kare, chalang pi chu kinung gel le yat, yat chan. Hei ha. Hei ha, ha, tam, tam tho uvin ti. Yang, ane kigollhang tho hi ana. Patante. DK Kuki, heo duty um ho ka kihi e, taona in nahin geldoh o, ka dam hi e, lungset tah in dam selsel uvo duty pu ho. Nangho jal a hi lungmong a kium ahi. Pathen in naveng bit uvin tin, David dia kulpi a kisun bangin Pathen in nangho dingin jong kulpi in nakisunpi uvin tin, galjona napeh uvin tin, nangho jal a nunao chapang mi hijat pi hi kho hephalou a imu ngil del kihi ahi. Dam selsel uvin. Naluchang u jong nahi hen, damsel un, Pathen in damna napeh u hen. Na insung mi ho jong, in langa kona boina jeh a hung potdoh jong um hih uvin. Damselsel uvin. Pontho tah in um un. Kamit lang khat hi kisuh hen lang, khat beh hi thal kikap lou kalung a um toh, kei la kamit kisuh lou. Taona pang jing kahi ve, phat beh taona nikhat le thum vei kamang uvin, chule nilhah seh maicham toh li vei taona ahin, aphat jouse vang chu kati pon, nangho dinga hi taona hung kimang ji ahi na, hichun nangho jong damselsel uvin e, kipa um e. tiu ti ho in comment an bol chu i kipah uve. Vanneichang Haokip, U Thangcha, ice cream sa na neh nu, niu chu ka vetna ka ha nui dan. Nang YouTube hi ka ve ji in anom ji e, Pathen in na mapui jing tahen na bon un. Henge kipa um e, Vanneichang Haokip, U Thangchan ti ji hin nao nang jong in jui jing u. Glory Kipgen, U Thangcha Zion khopi te la hin sa u. Henge, henge, beu te. Irin Sin Sin. Hiau, number ka dei e, seinom khat ka nei e. Sot a pat kana hol ta nei pe thei dem? Ipi ti kan pe dem mo, na kinot doh thei ding le. Nang ka pe na jong hin tin, mi hon jong nei houpi nom u le na. Houpi uvin lang. 96129100007. Chu chu ahi e, 96129100007 na. Aphai. Nin houpi thei ding le, chu number a chu nin houpi in lang. Hio. Chule, Sesen Haokip, hello. Na hepa Thangcha. Lup muna houlim toh, tou muna houlim kikheh kasah jeh a chu kahin sei bou e. Na lup nom jongle akhoh poi. E, ka tho tai Sen. Na ching e aphai. Mi hi comment hun jih popo ho hin. Ipi ham ei sim hoi chu na bad comment hi jongle welcome. Ajeh chu nei seiset nauva kona ka kitilkhou ding, nei pachat nauva kona jong ka kitilkhou ding. Jula lup muna kan houpiu chu kan jalou pang chu la na. Ahi aban le, Martinus Zion khopi la O Thangcha, bana chu Minsanglo YouTube channel, ka lungsung setbuh nen sa hin sa o, keyboard a cover hin bol ta o khat ve, kan bol na. Thang o ki U Thangcha, nangho insung hi kan o chat e, masang in ana bui jongle Pathen lungsetna jal in tun vang mi vet ding in jong anom mong mong tai, kan kipapi val e, ima ka bolpi jou lou vangin e. Thang, comment nan bol a, nei jui a, nei lungsetna jong chu Pathen in hen tin. Chu chu mi tamtah ngailutna ho ka chan ho ahi, Pathen in he, ka hinkho hi phatthei boh hi chu me, ngailutna chu aman tampen nei pe hi chu. Lhingneichong Kipgen, U Thangcha, Bible ichan na sim chai em, asetna a vang ka doh hilou. Bible hi 2023, 2023, 2022 na kimi. 22 lha kichai lam ti ram mo. Season khat ipi ham. Bible chu course khat chu kum khat hi ding dan ham na. Ahin. Kum keh khat ka sim e. Kum keh khat ka sim in program chu abana tampi hung um phat in Bible sim thei in aki um tapon. Mi het khat a ki um chu oja ho seiset in jong aki um nom pon na. Oja hon jong angai in eingai in tun jong principal pa in tua amaho peon pa koma jong hung thah jil kit le apha e atin. Kei jong hi kigu jing kahin. Oja hon jong eilungset in, lecturer ho camp ka bol phat jongle oja ho ka kipui jong aum jin. Hiti chun seiset chan louna tei dingin ka kiha eng bol in kum keh khat chu kana sim in. Aban jom ding kati lai in program kum lhung keh a dinga hung um phat chun kei jong Bible sim chu kan ngan program langa chu ka hung le gal ahung hi kit phat in ka nga kit in tun Church Evangelist a ka um kit le hiti hi ahi e ka Bible sim hi na abat ka sim nom hi ni jong le ka jom thei hi na Bible ka sim hi. Mi banga sangtah sim kahi poi. Sim lou ti thei bou ve course khat jong kichai lou chu ipi. Ke Heuthangcha, next nu la na sim khum nu. Ichan pham. Mihem hi kilungset vanga kicheng ahi poi na, Michael. Pathen in agon khat um ahi bou ve. Hichun tua mi khat kalungset in, hitin ka um e ta, hatah a serious tah a um a lekha sim nom lou lim ahilou le. Mi kon khat jong kithat ji ahi na, lungset ji ahi. Hita chu che khelpi lom lom thei ahi poi ji chu, in kingai hen lang, in kidei jong le, ipi ham Pathen phasah lou ahile i thei lou. Tua ka jinu jong kei sanga na ngai jo um mai thei, ken jong ama sanga ka ngai jo um mai thei, ahivanga chu Pathen in phasah lou na. Pathen laitan ti khat hi um ahi. A chu dongma jeh a che khel ding ti ho hi khangdong hon na gel lou diuvin apha e ti chun nan donbut inge, Michael. Ei, kati hoilang tam, hoilang tam. L Bailong Gangte. Na la sah ngainom um e hin sa o na la lui ho. Johnny, Johnny. Love song nasah lai a jong, male single a dia kani lhan gospel la nan sah kit le ngai kan sah kit. Aphai Johnny. Max Vaiphei, nang Pathen thusei ka ngai jin phatchomna tamtah ka nei e, he o Pathen in phatthei naboh jing hen. Kei hi, hina chu o Pathen thu ka seina ho hi YouTube a koi ding ati jeh uvin tin kana record sah lou hi a. Tu chung Molnom a vang chu ka re kikham jou talou na, ana tun jing u le mo kham ding i thei lou. Khat le ni chu hung viral, hung i khat lou ve ta hin. Mi bang a thi ma, mi bang a, jo ani doh bang a va Bible sang tah sim jong kilou in tin. Ma a min, kitilkhouna dinga ka la sah ka thusei neo khat thu le la kilhon ti tabang a la sah khat a kihi jeh a. Ei kou thu hi a. Ei chu, DK Kuki ka kipah e Pu Tuntong Station Saikul ho ka hi ve, nang jong damsel sel in. Ka kipah e Tuntong Station Saikul, hung hat un hang uvin. Ka pa jong, TV a ve, ve le mu ro dan hi. Ka pa. Ka pa jong hin natong lou a um vang a hi, natoh lui lai a, khup ho hi, pu la lai. Hoi ji tam. He hen U Thangcha iti le, ka kho va na hung kit di tam. He hen hoilai ta, na kho chu, ka het talou chu la, hin sei o, jo le hin sei. Thangcha Touthang. Thangcha Litana na um lai uva, na chate toh vahchoi la, na sao ka vet ji le, insung nom chu vangam nai nom ahi e, na thanop a um ji hin bol jam jing uvo hi. Laljagou Singson, Heu Thangcha, na dam dam hinam, ka dam e, Gou. Zoro Gas, U Thangcha, na sermon ho hin upload ji o, ka ngai kha hi e, nang sermon. Kei a hi, ka sermon hi, ka kikhat nom lou chu o. Min Chongloi YouTube. Boi masanga chu Manja IBMC conference a na hung hilou ham. Hinge. Boi masanga chu na, ka hung e, Manja ka hung e. Boi masanga na IBMC ho conference a chu ka hung e. CFC ho in a na hung a, na thusei ho ngai thei val in kipa um e U Thangcha. Kate Johnny, CFC a chu na hung kai ham o. CFC jong chu nom e chapa. Cha chu, kei hi record a kibol le nom ka sa lou, record a kibol lou le pa chapa, jalen ta ho ka sei jing. Kiti oi ai, Molnom a ka kiman sang a jong chu. No CFC man o chu nom ka sa chu kei. Ka kipah e, ngam sa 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 kha. Ngam sa sa sa. Thang S Phaileng Kot na hung kha em. Phaileng Kot. Motbung noi a Phaileng Kot. Hilou ma Phaileng Kot. Motbung noi hilou ma Phaileng Kot. Phaileng Kot, Phaileng Kot. Pu Michael Luncha. Phaileng Kot chu Pu Michael Luncha umna chu ham hoilai pen chu tam o. Motbung noi a Phaileng. Phaileng Kot kiti le. Oja pu, um talou, Pu Michael Luncha umna chu ham. Hoilai pen ham chin seipeh lou sat. Rizo Alke, U Thangcha na YouTube fans khat hina jal in, kan request nom khat aum e, YouTube ma hin sermon hin bol ji o, la sa hi hen, thu le la hi jong le. Veu te na, bol thei chu. Helun Chongloi, hello, hepa na dam dam nam. Na la sa ho ka ngainom thei ji val e. Johnny Gaming, vahnu chu hoitah in kimu sa o na, sulhasit gut ham. A kut pin pin chu, a kut pin pin nu chu. He, vahnu hi a kut pin e ta comment a nan seu jong kisei pia ma. Enjoy in video ni la poi ta lunghang kina. Pun jong a sil kit talou pi. Khai, khunu. Nanao. Boy, pun kisil tong o, kanao. Eta. Hita chu um nei mo. Min na vet nom to. Nang, ni bata anjo a ka vet sa ya min. A kut pin pin itira na, anjo a kimu a to a chu. Phaten um sa ne, lhasi sa hi ne. Asa mo. E roti nom mo. Lhasi sa hi ne ti si min na. Na. Ipi ti na bol di. Heta he. Ti mo na bol. Ma he TV sound aya nom ya he. Na kom cha ve ne. Chapang ho to TV a kivet le scope neo cha khat hin tin. Scope neo cha cha. Ata hi kive. Short ho bou vet noi mo hin. Keiho hi mengcha ka ngai dan dan u hi, mengcha jong ngai dan dan u hi. Ei ti ko. Hente mente mu tang. Choi mu ta khu la. Ka nao hente mente mu ta khu me. I lom cheh cheh uvin, 54 bou hitauvin, pung khat jong hung lha dingin um tan, 45 minute ahitan. Hai cha. Comment kan sim phungin live jong khat veve vang chu bol ji angai na. Chulai na seinom ho jong hin sei ji uvin lang, phat khat live bol ji ji utin. Tuin i kidonbut chai uvin, jan jong hung sot tan, jing hi Chavang Kut ahin. Chavang Kut amang dinga jong mamut angai in sun program jong um in na, hichun i live a jong hi koima poimo ha sot lou dan in kahen. Damsel sel u hitin, Chavang Kut i man ho chingthei tah in mang u hitin. Chavang Kut i manna diuva kasei nom pen chu Pathen lunghanna ahi louna dingin Chavang Kut i man u hi. Pathen in i lah uva Chavang Kut ahung man theina ding, i man bompi theina diu in kigong u hitin, ju neh mo chon le lha in, pai lha in, tuni Chavang Kut i man u hi khonunga i kisihna diu hi da hen. Tuni Chavang Kut manga i che uva i hinkho man u hi khonunga i kisihna diu hi da hen ti hi. Achainan jing Chavang Kut hi talhon in kan seidoh nom in, nabonchauvin mangpha tau hite, mi 50 val i um nalai uve, kipa um e. Hiche live hi YouTube a jong hin heng pei pei kit ding kating, tuni comment simdoh ho. Ina vel vet thei u hi e, ti chu kan seidoh hintin, nabonchauvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha, tuni na hinkho man hi khonunga na kisihna ding hi da hen. Amen. Hallelujah. Mangpha.